أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца араб дарсида бицун букӀан, диналъул вацал, гӀарасат майданалде киналго ракӀаридал, гьагъаба букӀунеб захӀмалъиялдаса цӀунулел гӀамалазул. Ункъабилеб бутӀа буго нилъер, уже гъурасаги ун, сират бахунеб мехалъ, гьагъаб сираталда чиясе дандчӀвалебщинаб захӀмалъи, гьагъалдаса цӀунулел гӀамалал. Нилъеда сират лъалха, жужахӀалда тӀасан лъураб кьо буго гъоб алжаналъубе. Гъоб бахинчӀогун рортарал жужахӀалъуре уна, гъобги бахун цинги дальше арал гъол алжаналъуре унаха. Гьелъул тӀоцебесеб буго имам Субкиясги гьединго цоги гӀалимзабацаги бицараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула буго, щив чи вугонингила «Къул гьуваллагьу ахӀад», Къулгьу цӀаларав, унтараб мехалъ, гьагъаб унтиялдалъун жив хвезеги хваравха. Ай, хвалил унтиялда вугеб мехалъ, нилъеца цебе цоги жоялъеги бицун букӀана гьаб. Гьале гьаб Къулгьу цӀаларав чи, гьав чила малаикзабаца жидерго кваркьабаца кквезеги ккун, къиямасеб къоялъ сират бахинабила гьасда. Кквезеги ккун, гьагъаб сиратал тӀасан гьагъаб бахинабила гьасда. Гьединго цоги рехсола буго сурату Алу ГӀимран цӀаларав чи. Гьасие щияб аят рикӀкӀун кьолила Аллагьас божилъи гьагъаб жужахӀалда тӀасан лъураб сираталда тӀад. Чан захӀмалъи гъосда гъоба бихьулеб бугониги, гьагъаб щияб аят, Алу ГӀимран сураялъул аят рикӀкӀун, цо-цо божилъи, захӀмалъиялдаса цӀуни кьолила Аллагьас гьесие. Цогиги гьединго бицунеб буго нилъеца гъоба цебеги бицун букӀан гъоб, Шакъикъул Балхиясдасан бицун бачӀунеб буго, гъос абулеб буго, жинца дила щуго жо балагьанила, жинда гьеб щуябго жо батанила цоги щуго жоялъулха. Гьезулъа цояб буго, жинца балагьанила сират бахине сунца жинде бигьа гьабулебали. Гьеб гӀамал жинца балагьанила, жинда гьеб батанила, кӀал ккуялъулъги садакъа кьеялъулъги. Гьеб буго сират бахиналъуб бугеб. Гьанже щуабилеб бутӀа буго, диналъул вацал, гӀаммаб къагӀидалда жужахӀалъул цӀаялдаса чи цӀунулел гӀамалал. ЛъикӀалан гӀамалалги руго гьазул. Гьезулъа тӀоцебесеб буго, гьеб буго гъобго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, къалъул какалда церералелги хадуралелги ратибатал, щив чи вугониги гьезда тӀад чӀун, гӀузру ккун гурони гьел риччаларев, кӀванагӀан гьел ралев гьев чи, гьесиела Аллагьас жужахӀ хӀарам гьабулила. Гьебги кӀудияб жо гьечӀеха, диналъул вацал. Гьениб балеб 5-10 минутал жаниб, гьел ратибаталда тӀадчӀей гьабунахъа Аллагьас, нилъеде абулебго, жинца жужахӀалдаса цӀунилила гьев чи. Гьезасан ккола цогиги гьаб аварагасе салават битӀиялъул пайдаби рицунеб бакӀалъ, гьелъул гьел гӀемерал пайдаби ругила. Гьезулъан цо-цо ругила ризкъи гӀатӀид гьабулила чияс, салаваталда тӀадчӀей гьабурав чиясе. Гьединго цогиги бугила Аллагьас гьев чиясе, гьев чиясул къаркъала жужахӀалъе хӀарам гьабулила, гӀемер аварагасе салават битӀулев чи. Цогиги, диналъул вацал, нилъер аскарада жаниб бугеб дугӀа буго гьаб, гьединго бачӀунеб буго, щив чи вугонингила радал къаси анкь-анкь нухалъ гьале гьаб дугӀа цӀалулев, Аллагьас гьев жужахӀалдаса цӀунилилаха. Щиб дугӀа гъоб? «اللهم أجرني من النار». Гъоло нилъеца «رب اغفر لي» ялда хадуб, рогьал какдаги, маркӀачӀу какдаги хадуб цӀалула гьаб анкьго нухалъ. Цинги гьалъул магӀнаги бугоха: «اللهم, я дир Аллагь, أجرني من النار», дуца дун жужахӀалдаса цӀуне. Гьаб цӀаларав чи радал къаси, Аллагьас абулеб буго, жинца жужахӀалъул цӀаялдаса гьев цӀунилила. Цогиги, гьединго аварагасдасан бачӀараб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонингила жиндир диналъул вацасул хӀажат тӀубарав, Аллагьас гьесдаги жужахӀалъул цӀаялдаги гьоркьоб анкьго хандакъ гьабулила. Хандакъ буго кӀудияб дон кӀадаб жо. Гьаб анкьго хандакъ абулила диналъул вацасе кумек гьабулев чиясда, гъосдаги жужахӀалдаги гьоркьов. Гьединго цогиги хӀадисалда абулеб буго, щив чи вугонингила жиндир диналъул вацасул цо ракӀарараб бакӀалъ гъов гьечӀелъул, гъосул честалде цо гьаб-доб абизе лъугьарав, гъибат-бугьтан абизе лъугьарав, цогиял гъос чӀезарулевха. Дуца гьесде жо абуге, гьагъадин диналъул вацасул честь цӀунарав щив чи вугониги, Аллагьас жиндиего тӀаде босула гьев чи жужахӀалдаса тархъизе. ЖужахӀалдаса гьев чи цӀунилила. Гьанчи кӀудияб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьале гьаб хӀадис хутӀанщинаб жо гьечӀонаниги, гьале гьаб хӀадис гӀелила дуе, гьале гьаб сираталда тӀаса букӀа цинги, хобалда жаниб букӀа, ГӀараса майданалда букӀа, киса-кибеги чи цӀунулел гӀамалал рицине руго нилъеца. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзаби машгидалда жанир рукӀараб мехалъ, тӀаде вачӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъос абунила, нолъ макьилъ жинда бихьанила гӀажаибаб жо. Жинда, жиндир умматалъул цо чи вихьанила, хвел жинде тӀаде бачӀаравха, ай, хвезе цинги ГӀизраил малаик тӀаде вачӀарав. Гьебмехалъ гьес эбел-инсуе гьабураб букӀараб лъикӀлъи бачӀанила, гьев гьеб хвелалдаса цӀунанила гьелъ. Эбел-инсуе гьабулеб букӀараб лъикӀлъи. Цоги чи вихьанила жинда. Уже гъоб хабав гӀазаб гьабизе хӀадурулаха гьавасе. Гьебмехалъ гьасул какие чури бачӀанила. Какие чуриялъ цӀунанила гьав хабав гӀазабалдаса. Цоги чи вихьанила уже гъоб цӀа букӀунарха гьелегьи цӀадув. Гъоб гьумералде бачӀинаги букӀун, гьаб квералъгун гьаб цӀа жиндасаго добегӀан гьабулев чиха. Гьадинав чи вихьана жинда, гьебмехалъ гъос кьураб садакъа бачӀанила гъосде аскӀобе. Гьагъаб садакъа гъосдаги цӀалдаги гьоркьоб пардав гьабун чӀанила, гьединго гъосие рагӀдуги гьабунила. Цоги чи вихьанила жинда жиндир умматалъул, гъосухъе квегӀаб рахъалъан гӀамал хъвараб тӀамач букӀанила кьола. Нилъеда лъала гъоб квегӀаб рахъалъан яги музада нахъасан кьунахъа гъоб буго чиясул, цинги лъикӀаб гьечӀеб ахир бугила абураб жо. Кваранаб рахъалъан кьунахъа гъоб, цинги лъикӀаб рахъалдеха. Гьадин квегӀаб рахъалдасан кьезехъин бугоанила гъосда. Гьебмехалъ гъосул Аллагьасукьа хӀинкъи бачӀанила. Дуниялда вугеб мехалъ Аллагьасукьа хӀинкъулев чи вукӀун, гьагъаб Аллагьасукьа хӀинкъи бачӀанила, гъолъ кваранаб рахъалъан кьезабунила гъов гӀамал хъвараб тӀахьал. Цоги чи вихьана жинда дила. Жиндир лъикӀал гӀамалал ругел цӀадирабазул кӀиго чаша букӀунеб, лъикӀал гӀамалазул чаша тӀадегӀан ккунха. Ай, квешаб рахъ бергьун. Гьебмехалъ гьебго гъосул гъов дуниялда чан нухалъ унтун вукӀун ватаниги гъов, гъосул унтаби рачӀанила гъосухъе. Гъов унтабиги рачӀун, лъикӀаб гӀамалал гъолъ бергьинарунила. Цоги чи вихьанила жужахӀалъул рагӀалдаги чӀун. Ай, жужахӀги гъолъул рагӀалдаги чӀун вихьана цоги чи гъов инеха. БачӀана гьединго Аллагьасукьа хӀинкъи, гьагъалъ хвасар гьавунила гьагъалдаса. Цоги чи вихьана жинда, уже жужахӀалъуве инаха гьадлан вортун инехъин, уже инав вихьана гъове. Гьединго гъосул дуниялда вугеб мехалъ гъос Аллагьасукьа хӀинкъун гӀодулев вукӀарав чи, гьагъасул магӀаби рачӀанила. Гъов жужахӀалъуса инав вукӀарав чи гъолъ къватӀив вахъанила гъов. Цоги чи вихьанила сираталда тӀад чӀунгеха, гъовги цинги гъов гьуриялъ гъветӀалъул гӀаркьалаби гьанире дуре инарулел гӀадин, цин дове инавун гӀадлан дове гьаниве вачунав вукӀанила сираталда тӀад. Гьебмехалъ Аллагьасдехун букӀараб лъикӀаб бербалагьи бачӀанила гъосул. Гъолъ гъов, гъова чӀезеги гьавун, дальше вачанила сираталда тӀасан. Цоги чи вихьанила гьединго сираталда тӀад. Гъов вукӀанила цин хирщадила, цин цо жо ккун, гьаб ккун, доб ккунха, хӀалихъе хирщадилаго инав вукӀанила гъов сираталда тӀасан. Гьанчи бачӀанила гъосул аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, битӀулеб букӀараб салават. Гъолъ витӀун сираталда тӀад чӀезеги гьавун, сират бахинабунила гъосда. Гьединго цоги чи вихьанила жинда сиратги бахун алжаналъул гъапабаде щваравха. Гъов нуцӀихъе щвараб мехалъ, киналниги алжаналъул нуцӀби раханила, гъов тӀаде щвараб мехалъ. Гьеб мехалъ гъос битӀулеб букӀараб шагьадат бачӀанила. Гъоб шагьадаталъ киналниги нуцӀбиги рагьанила, гъов алжаналъувеги лъугьинавунила. Гьанчи имам КъуртӀубияс хъван буго, гьаб хӀадис бугила нилъее кӀудияб хӀадис. Гьалда жаниб киналниги лъикӀ гӀамал рехсон ругила, нилъ хабал гӀазабалдаса, сираталъул гӀазабалдаса, кинабниги гъура букӀунеб захӀмалъиялдаса цӀунулебщинаб жо рехсон бугила, кӀудияб хӀадис бугилан нилъее. Ахир абун гьав ГӀумар-афандица хъван буго, диналъул вацал, гӀакъилав чи вугила, жинда лъалевха жив ахираталда ине вукӀинги лъалев, цинги жинца гъобе босе гӀамал хӀадур гьабурав чиха. ХӀакъикъаталда нилъ кинадав лъалелъул, гьал захӀмалъабадаса нилъ цояги морорчӀизе гьечӀо, кинавниги чияс рихьизе руго гьел. Гьелда хадуб абулаго, бищун гӀадамазул гӀакъилав чи вугила, гьале гьал нилъеца рицараб щуго бутӀалда жан нилъеца рицарал гӀамалал жинца тӀуралелха, вирдлъун гьал ккурал. Радал гьабулев радал, къаси, къаде, ратибатал, кечуриялда вукӀунев, нилъеца бицанщинаб жо цӀунулев чи, гьев вугила хӀакъикъаталда гӀакъилав чилъун рикӀкӀине бегьулев гьев. Щайгурелъул гъов зарани хӀадурав вуго. Нилъеда лъала дуниялалъул рокъов цо кӀиго чи вукӀуна, цояс рукъ бала буго. Ва рукъ балеб мехалъ гъос расчёт гьабула руго, уса лъала хасел бачӀине вукӀинги, гӀаздадаса цӀунула буго усо, цӀадалдаса цӀунулеб хӀалда бала буго. Цинги лъим баккулареб хӀалда, гьури бахъанахъ гьуриялъ босун унареб хӀалда, кколеб хӀалда рукъ балаго чияс. Гъодинав чияс абу гӀакъилчилаха. Щайгурелъул гъос сахаб жоялъул халги гьабун, цевего ургъизеги ургъун гьабула буго кинабго гӀамал. Гьанже цо чи вачӀинавго, гъоб кинабго жо рехунги тун, цо кӀиго гӀерги чӀван палатка балавго гъос. Цо рахъалъан къанги гьечӀо гъосаб цинги. Нилъеда лъала хасел бачӀарабго, гъов чи радал вахъиналде цӀорон хун ватизе рес букӀуна. Гьединлъидал гьас абулабго, бищун гӀакъилав чи вугила гьелде хӀадурулев чиха, нилъеца бицанщинаб жоялда гӀамал гьабулев чи. Ахиралдаги кӀвар бугеб жо бицунабго гьас, гьанже нилъеца бицунаха, гьабги гьабизе ккола, добги гьабизе ккола, гӀибадатал тӀадчӀизе кколила. Цинги цо-цо чияс вопрос бачӀине бегьула. Жинца какги балила, амма рияалса жив цӀунизе кӀола гьечӀила. Гьединго жинца гьабураб лъикӀаб гӀамал, кьураб садакъа букӀа цоги жо, гьаб кьезеги кьун, жинда живго кӀудияв чилъун вихьула вугила. Ай, гӀужбуйилан абуха гьелде. Цо лъикӀаб жоги гьабун, гьалела жинца гьаб гьабунила, цогияс гьабичӀила чияс ракӀалде кквеха. Гьагъадинаб жоялъ гӀамал хвезабула нилъеда лъала. Гьанчи гӀамал хвезе абулила, рия кколила, цинги гьагъабго гӀужбу кколила, цоги-цоги батӀа-батӀал шайтӀаналъ васваса рехулаги абун, гӀибадат рехун тогейила. Гьелъие мисалги бачунеб буго, ракӀ гъапулго бугонаниги, кӀалалъ зикру бачейила чияс, зикруялда релълъун цогищинаб гӀибадатгиха. ХӀузуралда цо жо гьабизе кӀоларилаги абун рехун тогейила гъоб. Щайгурелъул, кӀалалъги зикру бачинчӀонахъа, ракӀалъги щибниги гьабичӀонахъа, гъов жо кӀиго балагь бугила чиясе. Гьелцинги хотя бы кӀалалъаги зикру бачунха. Угбуцаги гӀамал гьабун, гьедин гӀамалги гьабейила, гъоб риялса цӀунзе кӀунгуртӀиялъ, цинги Аллагь ракӀалда ккозе кӀунгуртӀиялъ гӀоло тавбуги гьабейила. Гьеле гьединаб къагӀида бицунеб буго нилъее, кӀвараб гӀибадат гьабейила, цинги гьеб камилаб къагӀидалда гьабизе кӀунгуртӀиялъ гӀоло тавбуги гьабейила. Гьеб мехалъ дагь-дагьккун Аллагьас ракӀ бацӀцӀад гьабун, уже чиясул ихласалде буссинабу, ракӀ бацӀцӀад гьабула чиясул. Гьеб риялде кколлаги гӀамал те, гьеб бугила иблисалъул бищун кӀудияб бергьенлъиха, щайилан гъолъ кин кӀваниги чи гӀибадаталдаса нахълъила чӀвалев. Гьанже чияс Аллагь ракӀалда ккозе кӀоларилан зикруги тани, риялъукье кколилан гӀибадатги танахъа, цинги гъоб жо буха шайтӀаналъул гьосдасан къваран букӀараб жо. Гьединлъидал гьелъухъ балагьичӀогон, щияв чияс хӀаракат бахъизе ккола кӀвараб куцалда гӀибадатги гьабизе, кӀвараб куцалда рияласаги цӀунизе. Цинги цӀунизе кӀвечӀунахъа, Аллагьасе цӀунейилаги гьарун, истигъфарги гьабун, гьедилан бачинеха. Нилъер тӀехьги лъугьанха. Аллагьас баракат лъезабегиха нилъеца цӀаланщинаб жоялда. ГӀамал гьабизеги тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.